kushwijuma emibazi y'abantu hamwe n'ey'enyamaishwa omu ihanga aba National Drug Authority bakatandika ehururu egi ey'okukingaho amaduuka ah'eizooba ry'okubanza ebiro 21 okwezi oku okuhitsya eriizooba kandi ehururu egi erabire omu disiturikiti ikumi za Burengyerwa-izooba. Okurugiirira ahari Samuel Kyomuhendo ori mukuru w'okurwanisa obuhenda biragiro omu kitongore eki, bakwatsire bokisi z'emibazi bishatu makumi ana kandi emibazi egi nebarirwa miriyoni 85 za sente za Uganda. South Western Region kuruga Orwokubanza kuhitsya erizooba Orwakataano, Orwokubanza ebiro 21, erizooba ebiro 25, twakavaringa disiturikiti ikumi nizo ezi, Ahansi, Ibanda, Isingiro, Kamwengye, Kitagwenda, Kiruhura, Ntungamo, Kasese, Rwampara, Mbarara and na Mbarara City. Omu operations ezi twatayayire amaduuka g'emibazi 502 agu twashangire gataine za license eziragaikiriza kuguza emibazi. Twagakinga twihamu ebokisi 340. Ebyo bikiri aho, amarwariro abiri gakwatsirwe n'emibazi ya gavumenti garikugitunda ekitakwikirizibwa. Eirwariro erimwe n'erya Rutookye omu disiturikiti ya Mitooma kandi erindi n'erya Kagamba omu disiturikiti ya Ntungamo nk'oku Samuel arikushoboorora. Amaduuka abiri agu tushangire garaguza emibazi ya gavumenti, erimwe baryeta St Francis Drug Shop erashangwa Rutookye Mitooma District na Glorious Drug Shop eya Glorious Tumuhimbise Kagamba Ntungamo District. Omu muringo nigwo gumwe, Samuel yaashoboorora ku gavumenti erikubaheereza obugabe okuhenda akaduuka koona aku barikuteekateeka kuba nikahenda ebiragiro. Bakatugira ngu inspector w'emibazi yaaba aramanya ngu hariho omushango ogurikukorwa kurugiirira aha iteeka eri turakoreramu, omuntu yaatukingira turaikirizibwa kuhenda tukataahamu tukaihamu ebi arakoreesa kuhenda amateeka. Abias Rwamiwiri, ori omugambirizi w'ekitongore eki, naagira ngu abantu aba nibasiimuuraho ebihandiiko bya gavumenti ekirikushiisha omubazi ogu. Go and use the razors female use to remove you know nail paint or cutex whatever you call and they rub off the government of Uganda not for sale but our drug inspectors know what belongs to who because we are the ones who allow these drugs onto the market uh, even if you removed and you removed even the package and put them in the tin our drug inspectors will be able Amaduuka g'emibazi agarikwingana bibiri ninga shi agarikumanywa nka pharmacies nigo gaine layisinsi omuri Burengyerwa-izooba kandi obuduuka oburikumanywa nka drug shops 2511 nibwo bwine layisinsi nk'oku Kenneth Kiiza ori Regional Drug Inspector yashoboorora. Now we have close to 60 licensed drug shops. Then also for the pharmacies, the numbers have also gone up. That's a sign that enforcement is actually yielding results. So that in the region, we have 200 licensed pharmacies. And these are distributed all over the region. So people can access the drugs that they need. And then for drug shops, so far we have licensed 2,511. And these are also distributed all over. Ahabwa Sky TV ag'enshonga, ndi Martin Nebye.